Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, вакчияк матысь 15 минут ӵоже. Нырысь вакчияк валтӥсез. Удмуртиын карын улон-вылонэз умоятонъя программа улсын 290-лэсь уно азбаръёс тупатъямын-выльдэмын луозы. Алнаш черкогуртысь ньыль азбаръёс выльдӥськизы ини. Мушкасьёс сюлмаськонъёсын уло. Кылем арен ӵошатыса, туэ чачы унояз муш бакчаосын куинь поллы ичигес кыскизы. Зороз салкым гужем куазь мушъёсты ужаны ӧз сёты. Пичи Пурга ёросысь Яган-Докъя черкогуртын сяме пыӵам Яган базар ортчиз. Вузкаронэн шулдыръяськонъёсын люкаськемъёс ужан радлэсь инлыксэ ӝутон сярысь вераськизы. Дышетон но тазалыкез утён, куашкан калэ вуэм коркаосысь выль квартираосы выжтон уж но терроризмен нюръяськон. Та сярысь вераськон мынӥз туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз кун тӧрлык ёзъёслэн но министерствоослэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын. Вераськон выль дышетскон ар бордысен кутскиз. Тодон-валан нунал Удмуртиын кышкыт учыръёстэк ортчиз. Нырысетӥ куарусёнлы сӥзем ужрадъёсы 320 сюрс адями пыриськиз. Чурыт вераськон пӧрмиз куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон пумысен. Дэри, Глазов ёросъёс но Глазкар дырыз дыръя программаез ӧз быдэстэ. Александр Бречалов кар но ёрос тӧроослы тодазы вайтӥз: корка нимыз понна гинэ лэсьтэмын медаз луы. Асьмелэн тырмымтэосты сотэк но трос вал ини. Та дыре Удмуртилэн вуж коркаосысь улӥсьёсты выль улон интыосты выжтонъя аслаз программаез вань. Удмуртиын карын улон-вылонэз умоятонъя программа улсын туэ 290-лэсь уно азбаръёсты выльдыны чакламын. Таяз арын нырысьсэ та программае шедизы муниципал кылдытэтъёс но. Соин сэрен Алнаш черкогуртысь ньыль азбаръёс туэ выльдӥськизы ини. Люция Афанасьевна трос квартираем коркалэн азбартӥз выль асфальт вылтӥ йыг-йыг вамыштэ. Дышем сямен, кузё синмын ваньзэ эскере. Шумпотэ, кутскем ужзы ваньзылы адӟем карымон луиз. Уго та но бускель коркан улӥсьёс ваньзылэсь ӝог уксё бичазы но карын улон-вылонэз умоятонъя программае шедизы. Решение приняли, уксёме тырим та понна, где-то каждый квартира или собственник по 1045 рублей милям луиз. Сразу бичаським, сразу вань документъёсме сдать карим, уксёме сдать карим, и всё, уж потӥз. Программая котькуд азбарын выль асфальт вылдэмын ни. Со сяна, подъезд азе ӟусъёс но жаг куянниос пуктыны чакламын на. Ужъёсты быдэстыны чаклам уксёлэн бадӟым люкетэз висъяське федерал бюджетысь. Озьы ик ватсаське на элькунысь но ёросысь. 5 процентсэ асьсэос улӥсьёс тыро. Алнаш муниципал кылдытэтын 1,5 миллион манет уксё ньыль азбарез тупатъяны тырмиз. Можно куатьсэ ик вал лэсьтыны, но соку асфальтмы ӧжытгес, сюбеггес кыле озьы, а векчигес яке мукет. В общем, валамон, что чем тросгес лэсьтӥськод, тем качествоез но усе и количествоез но усе шуыса. Программалэн ӟечлыкез со бордын но. Улӥсьёс азбарзэс умоятон борды асьсэос но кизэс поно, соин ик чакласагес но жалясагес возёзы шуыса оскон вань. Ми азбармес туж яратӥськом, коркамес ми туж яратӥськом. Толалтэ этот лымызэ но ми всё вань лопатаен но, татчы тракторме ум пыртӥське, только асьмеос ваньзэ. Али именно тӥни озьы схемаез малпамын, калыкез побудить карыны кулэ тӥни та ужез, вообще улос котырзэс чеберман, тупатъян уже ваньзэсты соосты ӝутканы кулэ и стимулировать карыны кулэ соосты. Быдэс элькунъя чаклам ужъёс 1-тӥ коньывуонозь йылпумъямын луыны кулэ. Нош программая азбаръёсты тупатъян-выльдон ужъёс 2022-тӥ арозь нуиськозы. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёс но азьланьтӥсько. Ижкарын ватсаса ньыль урамъёсын сюресъёсты выльдозы. Соосты вуоно арын тупатъяны чакламын вал, но торгъёс дыръя коньдонэз шыръяны луэмен туэ быдэстозы. Озьы матысь дыре Удмуртской, Пушкинской урамъёслэн но Широкий переулоклэн люкетъёссы выльдӥськозы. Удмуртская урамын ужъёс нуисько ни, нош ваньмыз ик чаклам объектъёс выльдэмын луозы коньывуон толэзьлэн шорозяз. Выль асфальт вылдэм сяна, бордюръёсты воштозы, тротуаръёсты тупатъялозы. Со сяна газонъёс но выльдӥськозы, отчы торф нуллозы, турын кизёзы. Матэктӥсь арнянуналэ, 10-тӥ куарусёнэ, Россиын огъя куара сётон нунал. Элькунысь быръён участокъёсы 1 195 000 пала быръисьёсты возьмало. Центризбиркомын ужасьёслэн чакламзыя, соос пӧлысь 40–45 процентэз мылкыдзэс одно ик шараялозы. Ортчем быръён кампаниос возьмато: куара сётонэ мылокыдо пырисько гуртъёсын улӥсьёс, каръёсын быръён участокъёсы лыктӥсьёс ӧжытгес люкасько. Тодады вайытом, 10-тӥ куарусён толэзь асьмеос элькунлэсь тӧрозэ, Удмурт парламентлэсь выль ӧтчамзэ быръём. Со сяна, муниципал кылдытэтъёсысь калыкен быръем ёзъёсысь бушам интыосы ватсаса быръёнъёс ортчозы. 1-тӥ куарусёнэ курыт юонъёсын вузкарон 13 учыр пусъемын. Со сярысь ивортэ кун пуш ужъёсъя министерство. Отысь витез Ижкарын, кылемъёсыз ёросъёсын. Учыръёсъя административной ужъёс ӝутэмын. Тодады вайытом, али курыт юонъёсын вузкарыны уг яра 1-тӥ инвожое, нылпиосты утён нуналэ, 25-тӥ инвожое, берпуметӥ звонок чузъяськон нуналэ но 1-тӥ куарусёнэ, тодон-валанъёсъя нуналэ. Соос борды туэ эшшо одӥг нунал ватсаськиз на, Кун Кенеш катэ воштонъёс пыртӥз. Соя 11-тӥ куарусёнэ но курыт юонъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Соку Россиын сазь улонъя нунал пусйиське. Удмурт кылэз утёнъя но азинтонъя «Нуныкай» центр ужзэ кутске. Таяз кӧснуналэ ини, 9-тӥ куарусёнэ, 11 часын Ижкарын улӥсь удмурт семьяос понна нырысетӥ занятиос ортчозы. 2-ысен 4 аресозь но 5-ысен 9 аресозь пиналъёс куинь группаосын ужалозы. Кылсярысь, крезьгуръя часъёсты нуоз Вероника Фёдорова. Кыкетӥ занятиез ортчытоз Волкова Татьяна Геннадьевна, со милям туж бадӟым опытэн адями ини, нылпиосын туж кема аръёс ӵоже ужа ини, со кылмес волятоз, нылпиосын кылэз волятонэн ужалоз. Куинетӥез ки ужен выроз милям Вера Дубовцева, со пӧртэм сюймунёос лэсьтоз нылпиосын, ну, тоже сыӵе ки ужен вырон занятиос ортчытоз. И куспамы, куспаз, занятиос куспамы луозы переменкаос, шуом ини сое. Отын нылпиос шудозы, шутэтскозы. Туннэ Ижкарысь кун циркын нырысетӥ классэ мынэмъёс понна возьматонъёс кутскизы. Нош парта сьӧры туэ нырысьсэ пуксизы 21 но ӝыны сюрс котыр покчиос. Ваньзэ соос 9-тӥ куарусёнозь цирке вуылозы. Тодады вайтом, нырысетӥ классэ мынӥсь покчиос понна цирк адӟытонъёс сям-йылоллы пӧрмизы ни. Со пиналъёслы элькунмылэсь кузьым. Туннэ но парта сьӧры нырысьсэ пуксемъёс азьын шудӥзы гимнастъёс, клоунъёс, пӧртэм пумо пӧйшуръёс. Ваньмыз со пиналъёслэн тодэ ваёнъёсазы пыраклы кыле. Дышем сямъя цирке лыктэм нылпиосты кынтэм йӧлэн, синпель кузьымъёсын шумпоттӥзы. Цирк адӟытонъёс кыстӥськозы арня пумозь. Элькунмыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 30 центнер палан сиён дасямын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, чакламлэсь 90 процентлэсь ятырез кӧс турын люкамын, 95 процентэз силос гуосы тыремын. Нош сенаж 170 процентлы быдэстэмын ни. Юос туннэ ог 60 процентэз арамын-кутсамын. Шаермыя гектарлы быдэ шорлыдын 21 но ӝыны центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Миымен ӵошатыса, со 5 центнерлы тросгес. Юоссы тужгес но удалтэмын Грахов но Вавож ёросъёсын. Отын котькуд гектарысь 30 центнер котырын ю-тысь басьто. Удалтэм ю-нянь, пудо сиён туэ гуртоосты шумпотто ке, мушкасьёс сюлмаськонъёсын уло. Кылем арын сярысь, туэ чечы унояз муш бакчаосын куинь поллы ичигес кыскизы. Зоро, салкым гужем куазь мушъёслы ужаны ӧз сёты. Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртысь мушкась Иван Перевозчиков куинь интые одӥг пол гинэ чечызэ кыскиз. Соин пумиськылӥз Светлана Добрякова. О, таиз секыт рама, туж чечыё. Мушез но лачак тӥни. Пумисалэ, нормально луоз. Кык Иван Перевозчиковъёс, песятай но нунокез, рамкаосысь чечызэ, приплодзэ эскеро. Муш пиосын рамкаосты умортонэн бур палаз тыро, чечыензэ паллян палаз. Туэ зоро гужем мушъёслы ужаны ӧз сёты. Кылем арын ӵошатоно ке, чечы та бакчаысь туэ куинь поллы ичигес басьтӥзы. Азьло пересьёс шуозы вылэм: дуринчи ӧвӧл ке, чечы уз луы. Озьы ик вань, но туж трос туэ шӧкычъёс. Одӥг нуналэ 140-зэ кутӥ, тани та ловушкаосын тани. Толэзьскын, наверно, кутӥ 1100 штука. Соос туж зол мушъёсты быдто. Вот кин соосты уг кутылы, значит, соос дырозь трос быдто соослэсь мушъёссэс. Одӥг шӧкыч нуналлы сизьым-тямыс мушез быдтэ, пе. Мушкасьлы со бадӟым ыштон. Куинетӥ арзэ Иван Павловичлы мушъёсызлэсь ужамзэс возьматэ липет улэ интыям уморто. Зор уг вуы, номыр но мукет уг вуы, и точно весь возьматэ, кыӵе умортоед ужа, кыӵе мушъёсыд ужало. И в целом уже луэ тодыны результатсэ пасекедлэсь. Или соос сиё гинэ-а, или соос чечы вайо-а, или соос чудэтско-а. Чечыё аръёсы гужем ӵоже куинь пол но чечы кыско, туэ одӥг пол гинэ луиз. Ватонэз ӧвӧл, чечы ӧвӧлтэм аре пӧяськыса вузаськисьёс трос луо, чечые сакыр ватсало. Иван Павловичлы ай пересьёсыз индылӥзы: муш кузьымен пӧяськон умое уг вутты, со уродэн берытске, мушъёс бырозы. Инкуазь аслаз катъёсызъя улыны дышемын, чечы пайда вайыны кулэ. Всегда сое лыдъяло вал как лечебный, значит. А уже сахарлэсь перегнать карем, то уже никыӵе но лечебной свойствоез ӧвӧл ни солэн. Перевозчиковъёслэн муш вордон мылкыдзы выжыысь выжые выже. Покчиез Иван Перевозчиков пичиысен песятаез бордын выре. Нош вань ужпум фамилизы бордын ӧвӧл-а меда? Со муш вордонэн герӟаськемын, вӧсьы на, сюсь кыллэсь потэмын. Деревянный основаез вань солэн. И тӧдназ марым езэз. Ез вылэ сэре вӧсьы на пуктӥське, заготовка векчи маке. И со вӧсьы на вылэ уже мушъёс тыро ини, ну, паськытато рамкаез. Иван али гинэ кузпалъяськиз, табере аслыз муш бакча кылдытон сярысь малпаське. Кузпалыз пумит ӧвӧл. Туала вакытэ чечыез ческытлы гинэ уг кыско, со семьялы табыш но сётэ. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чечы бакча, сиёнъёс но гуртын поттэм трос мукет ваньбур басьтыны луиз та нуналъёсы Пичи Пурга ёросысь Яган-Дыкъя черкогуртын. Отын сяме пыӵам Яган базар ортчиз. Со 11 ар талэсь азьвыл улӟытэмын гуртысь арлыдоослэн кичӧлтэмзыя. Озьы дауръёсын радъяськылэм йылол туннэ но Яган-Дыкъяын но со котырын улӥсьёсты шумпоттэ. Празднике вуылӥз Юргис Алексеев. Яган базар арлы быдэ радъяськылэ гужемлэн берпуметӥ нуналаз. Дышем сямъя солы кутскон сётӥз черк служба. Со ортче гуртысь ошмес дорын. Со бӧрсьы калык кыстӥськиз гуртысь парке. Праздник вашкала дырысь вуэм йылолъёсъя жингыртӥз. Калыкез, пинал калыкез тодматыны вашкала сям-йылолъёсын, малы ке шуоно та праздник со вашкала дырысь вуэмын туала вакытозь. Пересьёсмылы луыса, со возиськиз но туннэ нуналозь лыктӥз милям улонамы но. Дышем сямъя калык емышсэ, бакча сиёнъёссэ татчы вае. Даша Римникова аслыз вормыны луонтэм каунъёс будэтэм. Ву кисьтай, жуг-жаге ури, миртӥ. Кӧня куриськод со понна дун? 200 манет. Вашкала дыръя Яган-Докъяын оптовой шуиськись вузкарон радъяськылэ вылэм. Шаерамы будэтэм ваньбур собере Кам шур кузя баржаосын мукет интыосы кошкылэм. Яганъёс шуо: ой, пе, татын базаре трос калык, пе, вуэ вал, нош кыӵе ческыт чорыг но ваё вылэм, кыӵезэ но, кыӵезэ но, ма. Наверно, Сарапул палась но вуэ вал дыр, о ведь. На царский стол приходит из Сарапуля рыба шуком бере. Соин ик татчы но вуэ вал дыр, мон малпасько. Татчы лыкто валэн, ведь вал самое основное, соку техника ӧй вал, и вот со валласыз освещать точно ваньзэ, собере уже по домам кошко вина юыны. Валъёсты вӧсян йылол но улӟытэмын. Брангуртысь черклэн настоятелез отец Михаил вань люкаськем калык азьын валэз вӧсям вуэн пылатӥз. Азьланезлы малпанъёсын Яган базарлэсь вашкала инлыксэ ӝутон, сое паськытгес радъян, татчы бадӟымесь предприятиосты кыскон. Но татын туж бадӟым пуштросэз именно со бордын. Ми ужам, ми лэсьтӥм, учке, ма мир поттӥм, мар поттӥм ми, кӧня поттӥм, и кӧнязэ ми быгатӥськом вузаны, и кыӵе дунын. Яган базарлэн эшшо одӥг йылолэз — ӝук пӧзьтыса вӧсян но ӵошен сииськон-кунояськон. Туэ но тылскем вылын сылӥсь пуртыысь ческыт зын омырын лосъяськиз, нош самоварын турын чай пӧзиз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кезьыт но зоро луоз таиз арня ӵоже Ижкарын, верало гидрометцентрын. Туннэ сямен ик ӵуказе но нунал ӵоже пилемо возиськоз зороз. Нуназе 12 градус шуныт луоз, уйин 7 градусозь кезьытскоз. Вирнуналэ пильмаськылоз, температура уйин 7, ӵуказе нуназе 14 градус шуныт кариськоз, пичиак зороз. Покчиарняе озьы ик зоръёс ортчозы, нуназе температура 17 градусозь вылӥе ӝутскоз. Удмуртарняе ини 16 градусозь шуныт луоз. Уйин 8 градусозь кезьыт луоз, ну, нольлэсь вылӥын. Нунал ӵоже пилемо возиськоз, зороз. Чакламъёсъя, шутэтскон нуналъёсы но зор шапыкъёс усьылозы. Термометр 12 градусозь шуныт возьматоз. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.